Namaste, good morning, welcome back to my YouTube channel. आज हम दोनों, प्रार्थना और हम, धनसिरपार में जा रही है। आज हम दोनों की तीन कार्यक्रम है। तो पहले हम लोग धनसिरपार में एक कार्यक्रम है और उनके बाद गणेश नगर में और उनके बाद हाजादिसा में। हम सभी, धनसिरपार में हम लोग का इनफॉर्मल टीचर्स का एक get together programme रखा है आज। तो तीन कार्यक्रम है, फर्स्ट धनसिरपार में, उनके बाद गणेश नगर में और उनके बाद हाजादिसा में। तो हम लोग अभी धनसिरपार में जा रही है, तो आप सबको अपडेट देते रहेंगी धनसिरपार शिव मंदिर में। तो हम अभी रास्ता में है, तो हम फील हुआ कि हमारी जो आज का कार्यक्रम को आप सबको शेयर करूं, तो रास्ता में ही हम लोग रुक के वीडियो बना रहा है। Moikhan Dhansiripar laga Shiv Mandir te etia punchi jaise. Moi la sathi khan bi punchise. Aru Maharashtra pra didi aru bhaiya khan aise, to takhan logote get together program rakhise. To moikhan sob etia ready kuri ase. Kunba moikhan la teachers khan bhat aru sabji khan banai ase, kunba sabji kati ase, sob busy ase. Etu moikhan laga area coordinator ase, informal laga. Aru takhan Maharashtra pra ase. Hi. Hi. Aru teachers khan bi eman busy sabi. Chawal mihin kuri ase tai. Moikhan laga Dimasa la cultural dish tai khan ke khilabole ase. To mangso, chicken aru etu honda khilabole ase. Tai eman busy sabi. Hamso di. गांजा है। गांजा है, गांजा। Takhan cucumber kati ase. Cucumber. Ki kuribole kati ase? Salad. Oh. Salad. Jal kuribi olop. क्या करना है बोलो। नहीं हो जाएगा। अरे नहीं। महाराष्ट्र का सलाद बनाकर खिलाओ दीदी आप। Sabi bau de eman busy. Maharashtra का बन जाएगा क्या हम बना? Etu ki banai ase? ये भी आलू फ्राई। Koi sawa kina? Wah, kile mangso banabo lage? Mangso bi banabole ase. To kun karne banaise etu? Kun kun mangso nakhabo, tai khan karne fry kuri ase. Oh. Wah, tasty hobo bishi. Aru etu tu dal banai ase, dal. Aru side side te nadi bi ase. Tate bacha khan gao dhulai ase. Aru kunba teachers khan toh mask lagai ase, Griks Maidi aru Hamsola ase, aru Lungchi bi ase. वो वैसे है ना, उस समय लेकर हम लोग पूजा करते हैं, वो डरते हैं हम। Takhan tate ase. Bau pra ekta lagabole ase koise, sabole tai la luck kina hobo. Dikchi bi eman dangor. Chinta bi eman dangor, eman takat di ase. Chalo, bau pra moikhan ke plate fishing kina kure etu dikhaibo koise. Moikhan bau laga piche piche jai ase, tai kina lagai etu dikhabo moikhan ke. To apni kina kuribo etu moikhan ke sikhai dibi. Na, first etu na, theng pra na, bisle. Hath pe pare hoile eman theng use kore. Oh. Na, eta banabo. Oh. Experience ase hoile olop etu na, hoile bhal ase. Oh. Moi la last vlog te bi moi dalishe kina plate fishing kure, nohoile bi aji bau laga technique to sabo moikhan. Kina kure? To first gada kuribo hoise. Etu etia ki kuri ase? Etu balu mati na, oh, kuri ase to. Oh. Rakhi lage na, level te na. Oh. Ya. Enda kuri ase. ase, tate majo bishi. Aru laga pichete la manu khan koi thake, bura buri khan. Ena kuru lagi koi. Oh, etu ki la meaning? Thik ase. Adha ghonta piche sabo, kiman lagibo? Thik ase. Apni lucky na ase etu sabo piche de. Sabole kismat hobo na, manu kismat hobo. Chalo. Abhi didi, project khan bhi ahi ase. Sabi. Hi. बड़ा मजा आ रहा है। Wow, dekho, hum log ka Dhansiri River. Tai didi para aha dibole girise sabi. Moikhan la traditional sabji ase etu, murgi mangso laga hondap ase. Aro etu toh chicken fry, dry fry ase. Uncle para banaise. Aro Lungchi bhaiya, etu ki ase? Jungle bengan. Oh. Apni khan bi try kuribi, jungle te ahile toh sabi. Eneka ase. Jungle bengan. Jungle bengan. Aru apni ki kuri ase? Nagadao. Moi etu puila aju khan time laga Kerala boil kuri ase. Oh. Eneka ase bitor te sabi. Wow, ki ase bitor te? Bitor te Kerala dalise boil kuribo. Oh, bapre. Etu puila jamana khan la na. Eneka kore ami khan tu jungle na. Eneka kore uncle khan tu. Eneka kore uncle khan tu. Yo. Cover bi nai, eku nai. Wah, tasty hobo de bishi na. No, etu kore banibo uncle khan tu. Oh. Sabi jungle te ahile tu apni khan eku saman dekhi ka nai hoile tu, gol laga eneka cover loi kena khabo pare. Uncle khan tu na. Re, re. Video hoi jaise. Aru etu na. Jui de. Oh, kina kuri dikhai dibi. Chalo. Jui de sabi. Oh. Etu pokor tu na. Oh. Oh. Kiman hours nisina na kina? Oh, bapre. Etu barte gas nohole na paki jabo. Oh, eneka. Oh, bitor te gas joma kuri na gorom hoi kena thakibo la. Ghonta bishi pabo. Oh, baba, 1 hour. Iman deri. Aru etu tu ki ase? Local masala. Oh, local masala ase etu. Patta. Te gluk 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 hoi ase. Tasty. Muh te pani aa gaya re. Local dhania. Dhania, local dhania. Kha to shuru hoise tahan. अरे, हो गया। अरे। खाना खा रहा है। अरे, बस पर इतना नहीं खाती मैं। नहीं सकता बात हमको दो ना। आइडिया। उसका स्वार्थ है। जाने, बैठो, खाओ। जब भी बाहर जाना है ना। Ham sula kina lagise? Oh, pujur lagise na? Etia Lungchi bhaiya yate jabo. Lungchi bhaiya, kina lagise? Ki ase etu? Etu murgi mangso ase. Hoile bi etia moi pet te eku nai, hoile etia khai ase. 3 baji, 4 baji te moi Pujur la bhat etia 4 baji te pai ase na? Paisa jitu. Thik para khabi de. इसमें बैम्बू शूट मिलाया है। वेज है पूरा। Oh. Ye moikhan la Dimasa laga main sabji tu itu ko ase. Murgi laga honda. Cho. दोनों खा लगा, वो मेरा तो सामने। इतना सारा पकाया, गिरा दिया। Sabi, Lungchi bhai toh tai la kapra tu biji kena etia sukai ase jui te. Jui te sukai ase, sukai ase. Oh. Sabi, bau pura na, tai pura moikhan ke mask kina lagabo shikaise toh, tai na mask bi napai kena sabi, sob pelai dise. Eh, misa ase. Ekko bi pa nai. Sabi. अभी भात का क्या करेंगे? Moikhan la picnic khatam hoise. अभी, oi, oi. Etia sob plate sapha kuri kena. Mera pet to pura ase. Khai nai, bacha nai. Pet iman huru ase. Iman dangor sai pet. Khai khai kena. Moikhan laga picnic, get together program to khatam hoise. Moikhan etia basti jai ase wapas. Bhat aro sob program khatam hoi kena etia moikhan ghor te wapas jai ase. ये देखो, दिसांग दी और ग्रिक्स भाई दी पिकनिक खत्म हो गया। इतना मस्त से, इतना तेज से चल रहा है। मजा। आज बहुत एंजॉय किया। अभी हम लोग हाजादिसा गेट में है। जुथाई, ये दिमासा सेंग है। तो अभी हाजादिसा पार किया, रास्ता इतना खराब है। Pehla vlog yate para khatam kuri ase. Bye bye. Bye bye.